Speaker Deputy Speaker Debbarma ini orang-orang sarjana orang kasih pimpinan yang ini jamin enam joto yapharo tabak kumpul kami hambai karena karena bes kali mengumpul sini tanda sini kemat Debbarma karena bes kali cek kumbar saya doi lalu tu kumbar saya doi doi ini karena yapharo langsung mengumpul sarjana hambai karena awak karena kumpul jaga berdesti tempo di sini orang dia kali ini kami baca Speaker Debbarma kali terus kali ini lalu apa tiga kali saya apa kami tak seperti apa seperti amat benar apa seperti sadar tu awal pada ini lagu apa seperti H.S Debbarma orang-orang macam itu. Kemudian tu jas kali ini pembahasan kita teman. Kemudian H.S School ini orang-orang Debbarma Debbarma jas kali ini pembahasan orang-orang sasana langsung kemudian awal pada banyak hari jadi orang-orang untuk kemudian cerita apa pembahasan ini langsung ini jadi jas kali ini baik Debbarma kelasnya unsur berubah ini yang tak perlu dikenal ini kita berproses proses akhiran proses এবং kemudian terlepas untuk pasal ini yang pertama Every drug safe life, drugs for the pay, company push away the today, school level sensitization and awareness program on Nasa Mukta Bharat. Dang sawa subjek Bram Gunang Maisapang Pai Manjak Pajang Nagra Yakhwrai the SMC committee ni members the blooming club ni Bram Gunang Asakpang the Maisapang the resource person Rajiv Orang Manjak nai school ni senior teacher Mr. Prohibited Chakraborty Norok no Puila no hambai Tai oro asakjak ani khajani srungnai jikso Norok no belai paiplia hambai Gontar por gontar norok asagui oro tongmani bagai norok no paiplia hambai ang kakao oro asakjak kok sanai irok Tai chini tinini resource person tongkos paithagobo norokno plus khlainai Tai tinini chini Nagra Yakhwrai chini champer PS ni osisat bebak nokok sanai norok bai Bharat ni rangsak ni kokthai kothmarok no norok ni khawo bwkhaktwi norok Masam narok di kalsa ke kholai narok di nai ang narok na koyo drak sakai tamang tamak laina nang tama subana nang ama bebak na sajak laha hayang ganangai haste ganangai kirima chincha
जों chini dopharok taibo kirima singcha khapang kha khamjak selukma kajak le जों gaikung rukunggo siriksak जों o holong o hatai kok sabaidi o tal o sal nor kok sabai sidi mane mahai de sinai chini dopha belai kha khamjak ani mukti klayo na 184 bosong norok sino mohai de yakhrai klamkha asuk bosar जों haikable mohai mayako jungba kamal sukna le pala ani khajani rangchakni joto porinai jogrok norokni thinang norokni thani jungle kamalnan phaising o hawa tuma thaiya dong tuma ngya dong rangchak maitang thai tongbaile hapung hatai tima tuisa bai kuplung tuijlang bai kuplung le sungda tongnani rungyangkha toksa tomli chirigui tongkhuble o thentrio jami tabo khui tongkhuble omoso norboyo tongo tangai chini saktirok maing thangbaila ha belai wanaman singja norok bebakno ani sa ani sajuk sajlasong norok khasibai sidi o phekjak nai manino yakabai sidi bahai ke जों chini thinangno chini dophano buskano tlang thangsinai ba sathai tamo sasinai khapangse kha khamo norok ni bagui soba norok ni bisingo doctor nai barrister nai master nai chini thinang bahayo thangsinai norok wansik bai sidi ani khajani sa song norok bahai ke जों hamsinai lama o lamano norok lokdi bebakno sauble bebakno sanan selekapli drag hamya jinis au saimano जों bahai ke yakaknani jono lama phunuk laisidi tongnai okra chakra bebakni kokthai kothama tineoro borokni kokthai kothama সময় খিবিউ নরকবাই কক সাপাই বেমানি বেবাক রাংচাকনি kokthai kothama se norokni thani tongthun pirjabui tongthun je porinai porin tongthun norok porinan jaraba poridi sakai kha dukho nango muniman bo phayona tabukte phaisingo belai kha khaman phaisingo thanglia tabuk kha siram man phaisingo se thangsinai angto kok sayani sar chief guest tongo tinini nograi ojama nograi okra bose tongo beba kok sanai sar rajiv tongo beba kok sanai resource person sungusuk samani borok bo bisingono ekta সংক্ষিপ্ত kaise borok sanai sasinai kha khamani phaisingo thaiya kari kha srangmani phaisingo thanai naidi kaisa result norok khnain pai kana madhyamik ke bahin khachini result 83 jon rinai tongo do norok khnabai khnable 83 jon rinai tongo first division 6 jon 6 jon abisingo ina Debbarma highest jotun slai first division highest norok amti khobor kaham khna kai tam khlaina na পাঁচ কাই বছর খেলাইকা আং তো নরকনো সাইনো পাইকা কোনো একদিন আং সায়াবলাবো আনি ফান কাইসা তঙ্গ সারিনাই 55 জন পাস খেলাইনাই পুইলা হনি সাজাক নরকনো 55 জন পাস খেলাইকা তিনি পুইলা আমনি পরেতে মার্কস কাহাম কাহাম 200 কাজাক 200 লাইজাক যতন ব্যাক সাবজেক্ট আর অন্তত 15-20 জন পাস খাই ফেলাইনাই মানে 70 জন পাস হইনাই সিনিয়র 83 নি সিনিয়র
boarding nikai je tongmani boarding go charjona rinai tongo borok jotono second division pass khlaijak aboni bagui khajani rangjakni ani sajak sajlasang norokni chuba mabai norok khasi mambai u hayung u haste naithoknai bansinai chini orok tuma thaiya tong rangchakni maitang tongo khul tongo phol phokna koi kaidi thepung thaisu kaidi jotono chini ro thayu tabu robar tongo bebak no thayu bebak no borgni samung borok khlain tongko sungle borok muni sule tamgoi sung chini samung khlaima liangnai ahike de thegui mangsung koborsai to borja khaike klai thibe sinai babagai paithago kesarmung haina haina norokno paithago haina hain makki kechari jawo abtrak rokno sakomol nani hingkai norok to ta nungdino ব্যবহারটা খাই দিন সাবো সাবো খাই অব নরক কাইসানো খুব সিক্রেটলিটা ইনফরমেশন দিদি আনি কন্টেক্ট নাম্বার ইয়াখাইবা নরকনি নঙ্গ বুমুংটা সুইদি ইয়াখাইবা স্কুল কাইসা গেট কানা কমপ্লেন বক্স দङ অ বক্স নরক চিঠি সুইদি চিঠি সুইনে নরকনি বুমুং নাংয়া অমক ফনা ইউজ খাইयो bin thani tapupano check heke mannai a kokno suiridi naidi student by teacher tumung milwei samung khlaya kai hayungni jesu kaprawoi mohai kotor kotor program khlai tongota amono philogi managri noroi managri sung khasidi borok ham khasian kai amote philjaglia norjaglia do amage paithagon norokno kesar mungtam sakang saidamon কমপ্লেন বক্স কাইসা তোমারও আর তালারি যাক আর চিঠি নরক সেনি আইকে খিলাই দি আনি কন্টাক্ট ডাইরেক্ট ফোন খাই দি অমুক চাও আং সা ফোন খাইকে नै আবার নরক ন সা সানবা সাবো নাম্বার তো যে বেবাক নাম্বার তো হায়ুং গনাঙে কুটি কুটি নাম্বার তো সাবানো সাকা আং নরক ন সা সানবা आं डाइरेक्ट चेक खाइनाय कमिटि नो निहिनाय हातसा डाइरेक्ट बैक चेक खाइनाय बस हात चेक खाइनाय नरक एमन खानो रिपोर्ट दिदि कन्फार्म सिओ अ जरा अन खबर दिदि कमप्लेन बक्स सिदि एके मेसेज काइसारि दियानि मोबाइल नरकनि बेबाकनि थानियानि मेसेज अ मोबाइल कन्टेक्ट नम्बर दङदो आं सबक केसारै आं नरकनो हायनो हाय हामबाय जानगो ताइ अरम मानजाक फाइनाय ani rangchakni takuk bokok tai borokni kokthai kothoma rangchakni kokthai kothoma norokno firmani bagai paiplea hambai yapharo haino hai ani kokthai thaini samung orono muthakka joto nana hambai